Žao mi je, gosi Srele, ali morat ćeš da pođeš sa mnom. Hoćeš li sada kreneš mirno ili treba da upotrebim silu? Ti mene da ucenjuješ, ma gotov si dok trepneš! Opomenuo sam te, ne izigravaj sileđiju. Izigravaš? Neće meni zagorčavati moj mlađani život nikakav bedni mrav, čoveče! Ovoj Srele Krele ne kopče baš brzo. Zbogom dosada jedna! S njim sam završio. Primislo je jaka odličnog mrava. Uzet ću nešto da se osvežim kako bi lakše sredio tu napast od mrava. Daj mi čašu mleka. Mleko? A ja mislio ti neki bađa. Stavi malo praha od bivoljega roga. Onda stvarno jesi bađa. Izvoli. Nek mi sad dođe na oči. Smrskat ću ga. Jeste čuli, babci? Strele se nekog smrskati. Joe, ala će biti tavan. Ne znati koga će to smrskati. Srele će ga uništiti. Jedan čovek, ma ko da je? Hajde, Atomski, izađi da se morimo. Gdje si? A ovdje sam, Srele. Zašto se ne predaš? Ništa ti ne vredi da pričate na ljoši. Sam si me naterao da učinim, Srele. Baš mu ništa više ne može. Neverovatno, ovo je najneobičnija borba koju sam video. Ej, pa ja ne umem da plivam. Pa Srele Krele, idemo. Mislim da ti je bilo dosta. Sad si moj. Ogurio ga kibač. Stani! Predajem se! Ostavi me na miru, mirno ću poći s tobom. E pa tako je već bolje. Samo me stavite u neku mirnu ćeliju bez mrava. Odlično si obavio posao, Atomski mrave, grad ti je zahvalan. Nije to ništa, šerife. Nemojte mi zahvaljivati. Pa sad moram da idem. Zbogom. Zbogom! Hej, šerife, ko je bio taj mali stranac? Taj mali stranac kauboj je niko drugi nego Atomski mrav. Atomski mrav je završio posao! But Adam, it's Adamant. His strength, his might, his speed, his fight. He's Adamant, that tiny ant, and his atomic power. Has what it takes and always makes the vilest villain cower. He's rough, he's tough, and bad guys yell it up when he is up and Adamant.